Dat muss jo näischt heeschen, ne? Dat ass jo net onbedéngt schlecht, ne? Du weess, dat ass just eng Fro vun der Zäit, dass bis ech dech kréien, gell, Marianne? Iergendwann. Äh, dech. Ah, boom. Nee, kann ech net, okay. Sprang net! D'Liewen ass ze vill schéin. Ass gutt, dass ech op Facebook an 1000 Community-Gruppe sinn, wou s de heescht Dauwe retten. A wat man ech am Spill? Ech muss mat engem Filet ze fänken, dee fir d'Bugs ass, ne? Wat ass. Ah nee, ech mengen, dat wär eppes aneres. Känguru kann ech och net huelen. Esou, hei ass nach en Holz. Ech hunn eng Plomm opgeraf grad. Souguer schonn zwou. Kann e bësse grillen. Ja. Äh, wat war da nach? Ah, dann ginn ech e bësse schlofen einfach, ne? Da war dat dat. Maache mer schlofen, richteg schlofen. Lay down, call it a day. Ja, bis mar de Moie schlofen. An da misst ech och meng, ass da wahrscheinlech den Ofschloss vun der Daily Quest ass, dass de schlofe gees, ne? Drinks earned. Dat heescht also, ech wëll elo net fir eile schei Schlëss hei zéien, mee dat heescht Drinks earned heescht, ech ginn elo bezuelt mat mat Drinks, déi ech bezuelt kréie vu Leit, déi op d'Insel kommen. Talking to people, ech géif esou gär e bësse méi liesen, wat do steet, mee et ass, ech weisen Iech et, wann ech hei an Options ginn, gëtt et hei eng Settings, eng Optioun do, nee, do, Text Speed. Dir hutt d'Bumm jo gesinn, d'Bumm mécht Dat ass normal. Ech wëll net wëssen, wat super ass, well eng wahrscheinlech maache mer eng epileptesch Kris just beim Liese, gell. Ech hu ëmmer nach meng Meloun am Grapp, wat och erëm komesch kléngt, wann ech grad aus dem Bett opstinn an ech soen, ech hu ëmmer nach meng Meloun am Grapp. Mee der wësst, wéi et gemengt ass. An et ass, gesäit d'Sonn opgoen oder geet se of? Dach, du gesäis, dass se opgeet. Wéi léif. Fast déi al. Has net mol Loscht eppes klenges z'iessen? Fletsch. Good morning, Rascot. Did you happen to see that John has set up his tent at the visitor site? I told him about you and how you've helped us get started here. He sounds impressed. Wat daachs de doriwwer? John trades all sorts of things back to South City. I reckon nearly anything you find on this island will be valuable to him. Anything. Och eng al Lutt. He'll buy fruit, fish, bugs and even rocks. Okay, okay, eng al Lutt. John also sells a lot of useful tools. He's got mining equipment, logging tools and even some fishing equipment. Good day! Good day for fishing, isn't it? Although probably can't sell you a lot of tools until you have your licenses in order. You know what licenses, right? No, I don't. Licenses are an old South City idea. Mir sinn awer zu Hopfenbrüggeln. I tell you what, you didn't need a license for anything back when I was growing up, but these days you need license for everything. Luckily I'm actually an accredited license giver. If you want to apply for a license, come and talk to me. You'll have some permit points to get them, but if you keep doing milestones, you'll make enough in no time. As you get better at doing certain tasks, new license levels will open up too. Now let's see the evil license you can apply for right now. Äh, schon 300 Bullen an kann alles 250 Bullen natürlich kann alles man außer Auto fuhren. Pilot Water Vehicles ah okay. Allows the holder to buy farming equipment and seeds. Allows the holder to craft basic weapons. Ja wahrscheinlech fir iergendwann muss ech wahrscheinlech Schakalen oder en Haifësch muss ech wahrscheinlech iergendwann plëmmen. Hunting. Dat war dat wat ech grad gelies hunn. Excavation, purchase use shovels. Ech brauch eng Lizenz fir eng Schëpp ze benotzen. Hätt ech elo bäi Farming mat dra gesat éierlech gesot. Fishing, okay. Fishing license ass nämlech och e bëssen Hunting, well du farms Déieren. Ok, bon, aneschters dann, eng Aangel ass eppes anescht wéi eng Waff. Logging, Access and Shops, ok, and Mining. Jo, ech kann alles dovunner maachen. D'Fro ass, gëtt et eng Prioritéit? Ech weess guer net, ob ech elo fir d'éischt muss Äerze oder Holz. Holz fannen ech och esou. Fësch, ech gi mol soe Farming vläicht als éischt. Ass dat peacefulste wat mer grad afält. Uh, okay, dann hunn ech eng Sens. Scarecrow, also Batman Returns. Grain Mill. Melon Scarecrow. Uh, an the new license is available. Ah, lo hunn ech eng. Buy and raise Chooks. Wat ass Chooks? Wat ass dat fir en Hannergrondbild? Ja, dat ass iwwerall, okay. Okay, ech géif soen, gi mer duer, hein? Merci, Fletch. I almost forgot, I noticed John is selling a table saw. That tool I think very handy. I think we should try and make enough money to buy a table saw from. Here is half of the dings. The rest is up to you. Ah, Dings, net Drinks. Dings. Das Ding kann d'Spill an dat sinn déi oh 2500 oder nice, ha? Okay, kann ech nach eppes mat der schwätzen oder geet elo weider am Spill? Yeah, how goes the money raising? Have you not enough table? Uh, ja, I want to play for. Ah, nee, das, dat sinn aner wou einfach ganz Geld ausginn. Déi ganz Lizenze kafen a soen. Nee, still a bit to go. Ja, mir man dat schon. Also respektiv ech man dummes näischt. Äh, hei kann ech, hei kann ech craften, mee dat. Ei, ech de Blueprint kritt, ja. Kann ech näischt man, dafür hätt ech missen Mining maachen. Cool. Gutt, äh, Scarecrow, Scarecrow, Greymill kann ech kann ech och nach, ech kann guer näischt man. Davon Cooking Table, ech kann iwwerhaapt näischt man. Okay, cool, ech kann iwwerhaapt näischt. D'Fro ass, ech hätt dat missen an der richteg an der selwechter Reihenfolge. Ech hunn e Bug. Nee, looss se dach fräi. Nee, oh nö. Awer net cool dat do. Ah, okay, huet selwer en Zelt drop gesat. Moin John. Ah, you must be Rascal. Déi Stëmme, gell? Ton uh, Fletch told me that you're one of your... Thank for getting this place set up for me. Thanks for that. I have a feeling that we'll be doing a lot of business together. Mir sinn déi zwéin op der Insel. An deng Präisser gefale mer guer net. Take a look, now make a lot of money selling exotic items back to South City. I guess you could say exotic. Véierunddrëssegdausend hir Barbecue. Basic Pickaxe. Fishing. Shovel. Pickaxe. Backnet. Backnet hunn ech doch schon. Ah Merde, dat ass gring, dat huet eng Kugel an de Balken, dat huet eng eng Liewensdauer. Ah nee. Harvest Master, Gefeiner, Shell, ah, net Camper, Explorer. Buy a new tool, eat something, plant for your wild seeds. Buy the table saw. Ah, so lange hängt mech an de Queste fest. Okay. Ma mat deene Suen, do giff ech soen, ech kafen emol esou vill wéi méiglech Tools. 1000 an 1200 ass 2000, da kréien ech keen drëtte méi. 900 an 1000 ass 1900, dann ass et och eriwwer. 1100 an 1200 ass 2300. Ech mengen, egal wéi kréien ech och nëmmen zwou Saachen. Holz fannen ech och esou, da giff ech soen, ech huelen d'Pickaxe. Mining License, okay, dat heescht da hunn ech hei och wahrscheinlech Fishing License, ne? Wat hunn ech da elo geholl? Ech hat Farming geholl. Kann ech dann eng Schëpp? Kann ech iwwerhaapt näischt huelen hei? Eng Axt? Nee, dofir brauchs du och eng Lizenz. Jo, dann ciao. Wat kann ech da elo hei maachen, fir virun ze kommen? Ech ka Shells oprafen. D'Fro ass, hunn d'Shells eng Ver... Wupu! Ech hu grad Kängurukack opgehuewen. Wat man ech mat Kängurukack? Oh, grad mal e bëssen d'Géigend of, he? Holz ass ëmmer gutt. Hei wär eng Axt cool gewiescht, ne? Ist das dann neu? Dat ass definitiv nei. Muss bestëmmt flécken, da geet lass. Schon déi éischt Items do. Du bass gefaangen. Nee, du bass fräi. Du bass free like a bird. Awer net de Larry Bird vun Chicago Bulls. Hei ass soss näischt méi. Ass hei keen Haifësch lénks? Keen Haifësch riets? Oh, do war eng Qual. Ah, si vläicht gëfteg? Hm. Faass. Ech lafen einfach vun Insel zu Insel. Wéi gesot, ech hunn, ech kennen d'Spill net. Ech hoffen einfach mol, dass dat net verschidde Levels sinn an iergendwann mech awer eppes ugräift. Ma wann, da fanne mer et eraus. Awer hei sinn nämlech ëmmer méi esou Tierfriedhöfe. Ass hei e Sumpf oder esou? Gëtt dat och hei Sumpfschlamm? Nee, hat just gestëbst, well ech. Ah, ass d'Musek fäerdeg. Zwou Méiglechkeeten. De Loop ass op eng gewëssen Zon begrenzt. Oder et ass net iwwerall peaceful. Moien! Kann ech, kann ech esou een. Ech kann Butterflies fänken. Ech weess net genau firwat ech dat muss maachen oder wisou oder ob dat iwwerhaapt e Sënn huet, mee maache mol einfach. Einfach mol fir e bëssen Achievement ze kréien an ze gesinn wat da geschitt. Oh. Hei ass net extra vill. Hei ass nach e Lok. Ech fand zwar mega... Ah, okay, ech muss oppassen. Das ass säitlech, a wann ech mat der Maus fir vir ginn, da gesäis de... Uh, Harvest, Harvest. So, an was ass dat do ënnen? Och e Lok? Das ist mein Lok und das ist mein Revier. Gëmm mer déi Schell an zwar schnell. Ah, dat ass mensch eng Schank, ha? Dat gëtt mer net. Ech gi mol e bësse rauszoomen an e bëssen uh, so. Oh. Oh. Kaktus. Sommer, Sonne, Kaktus. Punkt. Was ass hei? Was ass dat do? E Sténkdéier? Nee, wat ass dat do? Dat ass en Honig. Nee, Ameisen, nee. Honig. Hehehe. Opgepasst! Känguru! Heescht wat? Sinn se hei méi frech oder wéi? Wat heescht dat? Wisou ass hei e Schëld mat Opgepasst Kängurus? Wisou ass d'Map hei ass iergendwéi elo aneschters wéi virdrun? Ech hunn e bëssen d'Gefill, dass sech mengen ech e bëssen d'Perspektiv e bësse geännert hunn, oder mengt ech dat nëmme esou? Oh, hei si mer elo an Everglades. Dat heescht, du soss och verschidde Biotopen. Anerersäits jo och schon grad Kaktus gefarmt, ne? Vun dohier. Achievement! Du bass vill ze wäit gelaf, du Idiot. Du kënns ni méi heem, du verhungers. Ciao. Ah jo, uewen ass tatsächlech eng Energy Bar. Ech froe mech zwar, wat déi ass an a wéifern déi eis begrenzt, ne? I caught a moon, blue moon butterfly. Yay! Yay! An hei ass elo erëm e bësse méi green. Ja. Mer craften einfach. Oh, hei ass awer e bësse méi. Ach, war jetzt düster, ne? Méi. Oh, was sind wir dann hei? Was ist das dann? Quandong. Wie kann das nicht? Ein Truthahn. Ich komm noch. Bananen. Cool. An du? Kanns dech fänken. Du bass e bëssen déck fir an d'Filet. Oh, was ass dat fir e Busch, wou ech net duerchkommen? Jo, elo, wat mëss de, hä? Hehe. Tja, denks de? Na, komm. Jo, tut mer leed. Dat war net ganz léif vu mer. Hei ass däin, deng Schwëster Marie-Claire. Fernand ass do uewen. Oh. Was ass dat? dat? Ah, dat war e Kaktus, deen hunn ech scho geplëmmt. Ja, wierklech cool. Dat ass just komesch, dass keng Musek méi do ass. Hues de awer eescht d'Gefill, dass en Ambiance keen Eiferstoen, ne? Okay. An d'Ambiance awer eppes feelt dann iergendwéi. Mee et ass cozy op jidde Fall, also schéi knuffleg. A wéi gesot d'Grafik ass, ech hunn dat gär wann dat esou e bësse Minecrafteg ass, ne, esou e bëssen deen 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 Block, also deen Block, net mein Block mein Revier, mee blocky Dénger fannen ech déi cool. Et huet eppes. Ech fänke mer Kaktus mam Filet. Kann ech hei net enke sou eng Kokosnoss sou, ne? Ja, okay. Ech froe mech, ob et mat der Héicht vun den Beem ze dinn huet, wann s de wat s de fänke kann, also wat s de wat s de plécke kanns, well eng gewëssen Héicht vu Beem, kuck déi hei sinn esou héich, kann ech farmen. An déi aner Beem, déi waren och ongeféier esou héich, waren zwar Beem, ne, mee déi konnt ech och farmen. Ech froe mech, ob näischt domadder ze dinn huet. Ah. Ich fühle mich ein bisschen mies, ne? Musik geht am Mund. Ich meine, ich komme so ein bisschen mehr an mein Startgebiet. Ja, wat ass geschitt? Ass op de Schwanz getrëppelt oder wat? Do war nach ee Boun. Jetzt hu mer näischt. E Cent Dollar. Okay. Hei ass den Haifësch. Kann ech da lo hei zum Beispiel so... Ah, kann ech Pupu grillen? Pick up. Ah nee, ich kann einfach nicht oppicken. Dat geht net. Äh, Campfire, dann ähm, I. Wir müssen an Inventaire bis ran. Ja. Kacke haben wir do Plombe Orange net. Schenksschale haben wir net. Butter. Ah ne, das ist aber ein anderer Butterfly. Hale mer, d'Spann mer mol ewech. Wat hu mer dann hei nach? Netz, a soss näischt am Moment. Ha? Näischt, näischt. Ah, wo ass d'Campfire? Dat setze mer direkt zeréck. Tja. An dann kriege mer nach eng Meloun. Äh, wéi ass d'Achievements? Walking. 205. Ah, ma da kann man nach 400. Kinnt ech an der Lizenz siche goen. Äh, ech hätt gären eng aner Lizenz. Haben wir schon. I want to apply for license, ja. 500 fir auszegruewen. Hunting kéint ech stéieren. Farming hunn ech gemat. Buy and raise Chooks. Ech ganz éierlech, wat ass, wat ass Buy and raise Chooks? Wat ass en Chook? Geet mech interesséieren, wat Chooks ass, ne? Logging, Beem fällen, Mining, äh, Mining kéint wahrscheinlech dat, ne? Äerze ass ëmmer dat, ma wou wahrscheinlech profitabelsten ass, ne? Dann maache mer mol Äerze. Kann ech mer nämlech anersäits déi Pickaxe do siche goen. An dann, dee keeft och vläit Äerzer. Kann och sinn, dass dee seet, wann ech bis Äerzer hunn, dass dee seet, Lo bass de mäin Äerzfeind. Mee iergendwéi ass d'Kamera, ech, ech muss do e bëssen oppasse mat deem lénks riets, iergendwéi sti mech do schwéier. Ech ginn ëmmer awer mat der Maus e bëssen no vir an dat ass dann mega mies. I wanted to chat. Äh, du kriss vu mir. Wéi du. Was hat der fir e Sak? Shop closed. Wéi bei The End of the Day, ech hat genau 3 Sekonnen Zäit. Ass den am Bett oder wat? Oh mäi Gott. Was ass dat da fir Peez? Wou ass den an den John? Shop closed. Jo, wou ass heen? Ey, ech wollt meng Pickaxe, Mann. Dat heescht Achievement ass failed, oder wéi? Hei ass näischt derbäi komm. 40 vu 50 Shells. Misst mer vläicht nach 10 Shells siche goen, séier. Laanscht de Strand e bëssen joggen hei. E bësse Shells siche goen. Ech hu mol eng direkt do. Ech muss se just huelen, dat ass dann esou e klengen Nodeel. Nach 9 Shells. Gehen wir mal hei nach kucken. Hei ass am Känguru-Kack. Ech weess net wieso ech en op... Ech keng Ahnung. Ech gesinn dass ech en oprafe kann an da soen ech mer, ma da maache mer et. 8, 7. Dat ass e Lok, dat zielt net. 6, 5, 4, 3. Eng Plomm. Zwee. Bist du? Äh, still bitte go. Mer kréien dat schon hin. Laf mein Kakao einfach vis-à-vis, dir, das ist och nach eng Säit vun de, ah, obwohl, ah, esou, ah, nee, do kënnt da Sand. Ech hunn d'Gefill, dass am Sandbiom hei esou, dass du do d'Shells fënns. Do si Schanken, do brauchs guer net ze kucken. Ech mengen, dat war schonn, ne, wéi dat ausgesäit. Hu mer nach Sand hei? Wo ass denn nach Sand? Sand, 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 Sand. Do si mir. Dann äh, misst ech vläit misst ech vläit zréck bei d'Haus an dann dat ass ze wäit. Ech wäerten do mat äh, ech kann zwar enke kucke goen, mee ech, wann ech weess, dass Haifësch do ronderëm lafen, dann sinn ech do e bësse virsiichteg. Kann ech hei eppes iessen? Nee, kuerz hei. Das noch war noch von äh, und so verloren dabei kriegt verstehe ich ähm, do ass okay hei ass d'Base an de große Strand ass vu mir aus elo hei schau weiter oplaufen an da riets direkt ass den. Sou, dat heescht, deen ass wou? Deen ass hei riit aus. Dat ass wäit, ha? Dat ass awer wäit. Du gesäis en esou wäit. Gesäis och guer net. Virdrun den hei ass jo richteg op den Stuer geschwomme komm, ne? Dat heescht ab e gewëssene Moment mengt ech wanns de am Waasser bass dann dann jo jo mä ech hu mer dat dobäi geduet ne dass. Wann ech elo keen Achievement kréien, dann ass mer och egal. Da ass och eng Qualle. Ah, mir ass am Fong mega... Ah, das ass eng kleng. Das ass nach eng, eng, eng kleng Beach. Do nach schnell kucken. Qualle huet grouss Punkten, mä. Ech halen e bëssen d'Loft un. Ech muss éierlech soen, ech hunn dat do guer net gär. Esou, ech hu mer fäerten, dass do iergendwann awer de Weisser hei kënnt. A bei der Qualle war sou rout Strécher, wou ech net weess, fillt d'Qualle sech ugegraff oder net? Oder wat ass do? Ech weess et net. Muss kucken. Ech muss dat elo onbedéngt erausfannen, ne? Sou, ech hu 7000 Seashells, dat heescht deen hu mer emol nach ofgeschloss. Mee dee, okay, wann s den ofschléiss, dann huet en deen, huet e sou e Glare driwwer, okay. Bam, bam. Kënne mer nach am Fong nach eng Lizenz kafe goen, ne? Hu mer dat nach gemaach an da kënne mer Eat Something hu mer gemaat. Plant buy a new tool hätt ech gär, war schon e bëssen ze spéit. Ass dat nach do? Kann ech, merkt man dat ass, gi mer schlofen, ne? Gi mer nach fir eis Meloun hei sichen. Déi frësst witzegerweis keen, dat fann ech cool. Déi gutt Saache wëllt keen, also déi, ne, déi gesond Saache wahrscheinlech. Call it a day, sleep until tomorrow. Schéin, ne? Oh, okay, okay, krass. Du levels awer gutt iergendwéi, also et ass elo net, dass du muss Dings earned, Dings, ja, sorry fir mäin mäi vireilege Schloss, ne, mat Drinks earned, ne, dat ass, ja. Kuck meng schnell op d'Auer, wéi laang dass mer am gaange sinn hei opzehuelen. Scho mir hunn eng Stonn op, eng Stonn an 10 Sekonnen. Dat ass meng biologesch Auer, ass einfach, weess dann einfach esou. Sou dass ech géif soen, dass mer déi heiten Session elo beenden. An da géif ech soen, mär switchen nach kuerz eriwwer an de grousse Modus. An dann, jo, wéi gesot, Merci fir d'Nokucken. Mega Spaass gemaach. Ech fannen d'Spill ass mega witzeg. Jo, ech setzen de Link an d'Beschreiwung dran, falls der interesséiert sidd fir iech d'Spill eng Kéier ukucken ze goen. Et ass wéi gesot Early Access, ne? Et ass, et ass an enger fréier Entwécklungsphas, mee den Typchen huet scho geschriwwen, dass en, d'Spill ass spillbar. Also hien huet wëlles nach wesentlech méi Saachen nach z'implementéieren, dofir nennt en et Early Access, well d'Spill fir hien nach laang net fäerdeg ass. Mee gitt iech et, wéi gesot, et ass e Multiplayer dran an dir hutt elo scho gesinn, dat do kéint lusteg sinn am Multiplayer. Kuckt iech eng Kéier den Trailer un, wann iech interesséiert. Et huet definitiv Potenzial. An da wéi gesot, vläit zu engem spéideren Zäitpunkt kann ee vläit e klenge Let's Play Together maache mat puer Leit am Livestream an dann zesummen zocken an esou. Ech mengen dat do ass e Spill wat richteg Spaass ka maachen zu e puer Stéck, wann s de sees zu puer Stéck du gees op d'Juegd oder minen oder wisou kanns de Waffe craften, wat ass wann s de mine gees, ginn et ënnerierdesch, kënnt do eppes derbäi oder ass dat wann s de muss, gëtt et e Boss oder ginn et iergendwéi Géigner oder gréisser Déieren? Do ass wierklech Potenzial derhannert. Et gouf an der Zäit e Spill wat esou ähnlech, ähnleche Stil hat, ech weess net méi wéi et geheescht huet, dat ass net méi weiderentwéckelt ginn. Do has de och dann esou 3, 4 verschidde Klassen, dat war méi esou Fantasy-méisseg ugelehnt, zwar net esou mat Bogenschütze, Magier, Schwertkämpfer, Heeler, du konns och zu e puer Stéck spillen, ah Cube World, et huet Cube World geheescht an ech hunn mengen ech nach um PC, et ass ni weider entwéckelt ginn, do konns de och esou Saache craften, has den Draach, da konns de eng Bierg erofsprangen, has konns mam Draach fléien. Zu 4 Stéck, dat huet mega Spaass gemaat. Do has de sou sou gepixelt Orks oder sou Krokodilwiesen, sou Schlaangewiesen déi da komm sinn, hues déi sou platt gemaat zu puer Stéck. Richteg cool. E bësse sou héich eropgepixelten sou WoW Flair mat dran. Mega mega cool. Leider ni weiderentwéckelt ginn. Hei ass ebe lo éischter Crafting mat sou e bëssen Hunting ne, méi éischter, dat ass e bëssen en aneren en anere Schwéierpunkt am Spill, mee ganz éierlech, Also fir déi wou sou bësselchen sou net den Haaptpunkt op Krich hunn a PvP, mee méi sou op zesummen PvE, Koop an sou, wann iech d'Grafik net ofschreckt, kuckt iech et wierklech un. An da wéi gesot, ech soe Merci fir d'Nokucken an géif mech da freeën wa mer eis nächst Kéier erëmgesinn. Bis déi nächste Kéier, merci an Äddi an dann bis dann dann, ciao ciao.